dari Prodi S1 Keperawatan tingkat 1A ingin menampilkan video edukasi melatih nafas dalam batuk efektif dengan mata kuliah pemenuhan kebutuhan dasar manusia dengan dosen pengampu Bapak Hamonangan Damanik, Escape Nurse MCAP. Perkenalkan, nama saya Dea Pilihan Selaban. Saya Cinaila Asra. Saya Diana Amrani Sultan. Saya Dina Octavia Mohan. Saya Elisa Fadila. Saya Gracia Imelia Selaban. Saya Fernand Raha. Selamat menyaksikan. Baik, saya akan menjelaskan melatih napas dalam batuk efektif. Jadi, melatih napas dalam batuk efektif ialah membantu pernapasan pasien untuk mengeluarkan udara atau benda-benda asing dalam paru seperti dahak dan lendir. Adapun tujuan latihan nafas dalam batuk efektif adalah 1. Melancarkan jalan nafas dari dahak. 2. Mengeluarkan dahak secara efektif. 3. Mengurangi sesak nafas karena banyaknya dahak. Dan yang keempat, melatih diri agar terbiasa melakukan teknik pernafasan dan batuk yang efektif. Manfaat dari latihan nafas dalam dan batuk efektif ialah untuk membersihkan jalan nafas dari lendir atau dahak, mengurangi rasa sesak, menghemat energi agar tidak mudah lelah saat batuk, serta melatih otot-otot pernapasan agar berfungsi secara optimal. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan menutup hidung dan mulut ketika batuk dengan menggunakan tisu atau lengan baju supaya bakteri tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. Sebelum melakukan tindakan, di sini saya akan memperkenalkan alat terlebih dahulu. Yang pertama, ada cangkir berisi air hangat. Yang kedua, pons kapas. Yang ketiga, stetoskop. Yang keempat, nirbekan. Yang kelima, ada anduk. Selamat pagi Ibu. Apa benar yang di atas nama Ibu Rifka? Izin ya Ibu, saya lihat dulu pulangnya. Ibu, perkenalkan, nama saya Firandaha yang akan merawat Ibu pada pagi hari ini sampai nanti sore. Semalam saya dengar Ibu ada keluhan yaitu susah tidur. Apa betul Ibu? Betul. Disebabkan karena apa Ibu, kalau boleh tahu? Baik Ibu, kedatangan saya di sini untuk membantu Ibu melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya untuk mengincarkan dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, sebelum itu Ibu, saya cek dulu ya pernafasan Ibu. Ikuti arahan dari saya Ibu. Izin ya Ibu. Tarik nafas, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui mulut, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Baik Ibu, sekarang kita akan melakukan tindakan untuk mengincarkan dahak Ibu. Nah, setelah kita masuk dalam tindakannya, posisi Ibu saya atur dulu ya. Untuk membantu Ibu lebih cepat mengincarkan dahak, alangkah bagusnya Ibu meminum air hangat dulu. Sini Ibu. Ini ya Bu. Baik Ibu, tindakan selanjutnya ikuti arahan dari saya Ibu. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik nafas, tahan, batuk. Nah, begitu nanti Ibu. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik nafas, buang. Ibu, saya telah selesai melakukan tindakan melatih nafas batuk. Bagaimana perasaan Ibu saat ini? Rasanya sudah membaik, dari terima kasih sudah melalui. Baik Ibu,
Saya permisi ya Ibu, cepat sehat ya Ibu. Sus. What it takes to